Kohora kindu lang swalong ipi kazerong hang piaphan katiki muarni katalong. Karibiang long asar primar Guwahati keda mamat ing bodet. Khat-khati naka checking along right komasai ki atum pen Burmese supari mate kowe akreng keneplo. Kardom pini karbi prime na birta long pen kado kabya phantame kardom na pajiritlo. Tangte pini karbi prime na birtang ton pen arjuitha. Matizong ni phai pho arni lakhai koratro Duarbagori MAC constituency ke parlo kohora kindu lang swalong ipi kazerong hang piaphan alira lon pen chikimopo. Bangswa jay megalong Caribbean Long Autonomous Council Art and Culture Department atum pen patre pipongsi kachikimo jay mek mesen pen kapachunpo. Bangswa jay megalong Art and Culture Department atum pen Chenglok Duarbagori VDC Chairman Star Koi Rongphar, VDC members John Kathar, Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang lapen BJP Mondol atum penta chetong dendenti. Pinpur dame kedamtang surihini ra ingkora hini aningkan Caribbean Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang kacacakpon Kazir Longhang piamen pen nithoma phan seminar padoponji lapen aliralon pen ketalon ta padoponji lapen Kazir Longhang piamen pen guest house pen Chenglok ipamat ponja phanta kedamtang aningkan akot mai pialong cecak teka bonta pining aningkan ke alang le kacacakalam theklok Lasi prabjin pen alang lialam cak cipapleng ason te pusi cirok tok arat atung ning jepong. Si kacimon kan news channel kilang vera do an phasame nili Duarbagori correspondent dan sena behin penane tumpan ning from pen kadam pajir tholo lasi noni ligido la bangke da kohora kindu langso da kajerong hangpi a statue made kumlin kibia klam long sini linon market dolo la sila bang sodim long pini ni tum ladak nangko humri pen isi ke thek dam long bang ke isi ningduk be be son sinim tum thek bon long athila dak la bang sodim long pini tum nan nangka humri pen ka thek long bang ke aningkan bang ason le ladak kajirong hangpi ba ipi kajirong hangpi phan kachu la puson ni tum thek bon kalidet ladak bang ke armu lelang dam posame armu same kachetong kompik la pen kidam tang chuneng asingkan same ili tum kaching hon Caribbean long achip CM Tuliram long hang kaninge pon ating pultante pineng la bangso hawar long baja jasime ladak kindu langso kohora kindu langso long bangke nithoma pharman si ladak Oxford University London do bhanta me hang si ladak isi seminar si ladak program pathe tanji poserang li kaninge pon tapado lason thak si kidam tangani same alang li kaninge pon bangke ladak jasimet ladak kindu langso along afans tame ladak la kajirong hang pia men pen ladak guest house highway kikim poji polam chak ans tamilat alang li ahin pe sami public meeting long sami lason kani pon nitum ajupon long ladak nilitum ne kajupon long net putakalilo ladak kadok kawi ladak locality hawara tom sami kajupon long laposon thek pon long postame pini ani apornang ne thurok anabang ke ilitum Caribbean Long Autonomous Council pen dang atim pen dang long ladak local MSC local pen representative alang li phasame non malitum ke thek pon long laposon avelang nasinitum isi lang damlo putang ne ladak bangke Golaghat district lapen Caribbean Long district ladak tami isi adui akhoilo la sila bangso ilitum isi bangke dak bangke ilitum border same kachi protect mate kachi lang nang yadim lo la sonak taxi pini border kachi lang nang yadim long se development pen dang loka preka ason kaching thur he ans tame border long mangi kelang ponang ya kenang so do poesi tame pini litum dang nang ka humri pen thek long bang putang te ladak bangke aphiong council tum same kelang e pangkre poson se thek bolong la son taxi ladak hawararat pen tame ladak kopi ko son pen tong ladak kachi tong bange aningkan bang pen pining bange ki comrade la puson ki dokong ne la bange tum same kilang pen same ning o me mate kilang pen same tum ning duk pik an la sila bangso Caribbean Long Autonomous Council phan ni tum ladak hawararat pen tame inut bahni pen kachuni ri pondo la pen dak kadok pe same la son si media thing no same la son si chirok tor me chithan pon kai rache ladak elitum Kajirong hangpi phan jong si ilitum ke panung ponu pulang te ilitum ladak Kajirong hangpi mate dak Kajironga men kachilong i bangela Kajirong hangpi ipi Kajirong hangpi men pe si ilitum same dak Kajironga po men same ilitum chi irung tang te ilitum karbia khai pon la pu son jong si ilitum phan contribution ke the abang phi phan jong si phi ong ilitum la pu son amanda me chi pi pon pe lang pulang te non ki bang jilang ove ki mitum alang litum ko pi sinon nang man po phi ong la dak bang ke ili phi Kajirong hangpi phan same kilang ke chari pon kanghon pon la pu son kadure pon son si ilitum thek pon
la sonjong si litum karbia khai long la po sonjong si ke thek ser la pen isi karbia khai phal karbia nok be phanjong si litum la son chilang pon pelang chilang pon pe bom lang pote non ki bang jilang ani bangge litum akhai phan ko on bangai sung do ine ko on dang atura do ine bage lage nangli nili mate men la bangge litum ka dok westame chimun hida mun e pino la sila poson ka vedaji phansi karbing long autonomous council tum thame prabjin penadak ison dak mesen our siding de plutang te non ki bang jilang ani bangke ile karbi khai phan kasik sak do kokji Karbiang long asar pimar lapen harakha tiniali longri aboy for rapchen bang sukhusri daimari Guwahati ke damamat ing bodam der pusi nalitumalong birutana pale Harakha tiniali longri aboy for rapchen bang sukhusri daimari Guwahati ke dampen ing bodet alam karzulong pen ahe masuratum amihang celang prong Kangbo biruta kilong atengke laso asar pimar pen ahe masor bhom kuruani mobile pen cingkilong Kacing kia hot api suabang ni mobile la battery igdet popuamat mobile ing kircek. La suapi Guwahati pen Harakha tinialia long ahe masora phan garia long notebook la pen mobile handset nang dodonsi la suabiruta papilo. Kang bodet asar pimar ahe masor notebook along kelang pen theklong. Nepha nang theklong nete nang arhi nangji. Nang arhi he pulote nekar jong jedet po. La solam ke long pen ahe masor Guwahati damsi thana long lam hoi pidam lo Khatkhati police station ke paralo Khatkhati police naka checking along kai ke ason ke ton ke lang pon boma hut barmis supari mate kowe akreng ke ne ponong abirata thrang ke bisnu le thepen birata na pali Lason si matizong ni phai pho arni Khatkhati police naka checking along kaching nang check driver amen Sanidu Islam arta ningkani kora truck lapen arong borpeta pusi pangthekpo Adun 2 LP truck bearing registration number NL01AD 6989 pusi pangthekpo Tang tenon malam so pora phan birata mo ing tonik sina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihenamo phir puthot birata long wang thuik long Dipu Sarsing Terong Langkung Habe Memorial Town Hall along Marakhe atumpen ingdeng thomke prahini Sikpu Ruoi Surihini ra ingkora ke thomaningkan aronga jepen katalon pon abirta nangai Ingdeng thomke prahini Sikpu Ruoi aronga je katalona long aluhi sar puaman pen Karbiang long autonomous council MAC Zoni timung te tongdunsi maratumaronga je Sikpu Ruoi apothak lam phejai te kangsi Lumbajong angkang arlokedo Marakhe atum arong alongta Sorkar pen kaching thuramo kipiason an kapalidam japhan lamchak piteka Sikpu Ruoi katalona me pen ingdeng thomke prahini Sikpu Ruoi arong aje katalona long aluhi sarpwa man pen Caribbean long autonomous council MAC Zoni timung Dipu Government College Principal Professor Jiban Nyuk Assam University Dipu Campus along HOD Department of History Professor Paul B. Chonjik Dipu Police Station Officer in charge JS Khaubung atum chetongdu Marakhe atum kopia posi Sikpu Ruoi arong aje katalon nang kokma puthak KAHA Ameipu Pu STX Retired ACS pen therang ketma phan nang patinidu Ison company ধর আসাটো মই রেনোভেশন করে দিম নেক্সট ইয়ার রিমুভ করে দিম লগতে সোলার লাইট মই দিম সোলার লাইট মই দিম সোলার লাইট দিম আমি রোড দিম আর মার্ভিং মানে লাস্ট ইয়ার মই অক্টোবর মাহ গৈছিলো আমি মার স্প্লিন এসোসিয়েশনৰ সিলভাৰ জুবলি নেকি এই সিলভাৰ জুবলি মোক মাতি যাতে চিপিএস মাতিছে মই তাক আগৰ হুনো মই গৈছে মই চাইল্ডহুড মই মানে চৰাই কিবা কি মাৰিব মই গৈছিলো তেতিয়া অন তাতে বহুত ডাঙৰ এৰিয়া মাৰ ভিলেজ আছে কিন্তু মাজতে পুৰা একো খবৰ নাই কিন্তু মাৰ ভিলেজ নাই মলডেমটো পুৰা ৰবৰ বাগান বনাইছে মলডেম আছে তেতিয়া 86 হাউস আছে মাৰডেম 50 হাউস প্লাস আছে
তেতিয়া এটা নাম শুনা নাই মই তেতিয়া মলদে মানে সব ৰবৰ বাগানে বেলেগে ললে এতিয়া মলদে দেখা মই নাই নছে তো মই গৈছো মই ইমান দূৰত গাড়ী ল'ব নোৱাৰে পেডেল পৰা গৈছো নদী আছে তেতিয়া মই মিটিঙত তেতিয়া মই গলো যে নেক্সট ইয়াৰ মই ৰাস্তা মানে দলং নহলে স্লেব কালভাৰ্ট মই ইয়াতে দিম যে গাড়ী পৰা আপ-ডাউন কৰিবৰ কাৰণে মই কালভাৰ্ট দিম বুলি কৈছো আৰু সেইটো পুলিচ মানে মই কালভাৰ্ট এতিয়া বনাই আছে কাৰণ বনাইছে এতিয়া গাড়ী ল'ব পাৰিব লগতে এতিয়া মই আকৌ এটা বনাইছো তাতে এতিয়া মই আৰু কৈছো তাতে এইটো মাটি ফিল্ড মিটিং পাতিবৰ কাৰণে গাঁৱৰ ডিফাৰেণ্ট ডিছকাশ্যন কৰিবৰ কাৰণে তাত জাগা নাই তো তাত সেইটো মাটি পুৰা ফিল্ড বনাব দিছে তাত ফিল্ড এই চিমেণ্টক লগাই কিনি মই পুৰা ফিল্ড বনাব দিছে মাৰ্ভিং ভিলেজত মই পুৰা লেণ্ড ডেভেলপমেণ্ট মই তাতে এতিয়া 5 লাখ চেংচন কৰিম এতিয়া মই কিন্তু চেংচন নকৰা বিফৰ চেংচন অলৰেডি কাম ৱৰ্ক কনষ্ট্ৰাকশ্যন মানে গোয়িং অন যিটো আৰু তাতে PMDS প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা মোৰ টোটেল এতিয়া 14 হাউচ দিয়া হৈছে চেংচন কৰা হৈছে লগতে মই তেতিয়া কৈছে যদি মাৰ্ভিঙত ইয়াত যদি আগৰ নিচিনা যদি 50 হাউচ হৈছে গ'লে মই তাতে ৰিং মেলো দিব লগতে মাটি পটা মোক তাত থকা মানুহ কৈছে যে তাত আগতে মাটি পটা আমি আছে কৈছে এতিয়াহে নাই আগতে সব পটা আছে কৈছে ঠিক আছে মাটি পটা লেন পটা যদি আছে ক'লে সব কাৰণে মই যিমান মাৰ্ভিঙত আছে সব লেন পটা মই দি দিম মোৰ ফালৰ পৰা We have two transcriptions. One is winter festival or harvest. Rather, it's a harvest festival celebrated in winter usually because the cultivation system is harvested in winter period. Now the festival is so important. It is celebrated basically on a good occasion. A good occasion means in the year a good year celebration. That's why it is very important. And this year it is also called blessing and harmony celebration. It is a blessing. It is celebrated basically on a good year. To have this, it is a privilege for the whole community to have. In the modern context, now we have shifted from basic agriculture to some professions, business, government workers, and different types of earning system, which is slightly deviated from agriculture. So in the cities, we need to celebrate that, though it is not harvest, but every activity we have is counted as harvest. In Karbi Anglong context, this is the 32nd celebration. The 32nd year we have, and we are happy to have Karbi Anglong Autonomous Council to acknowledge the presence and the importance of Sikuru, and they gave us restricted holiday. Tang tipini Karbi Prime na birota bangke kang tonik long kadu kawetami dumithak mi kurwang thu.